Tonglo ilitum kachinghon nei, ilitum Joyram Amla MAC akehai Prabhat Chandra Taro, lapen ilitum along dothulang ilitum Rabha akehai, lapen ilitum dothulang Gojen Kro akehai, lapen ilitum dak office secretary Teron akehai, lapen ilitum aru dothulang ilitum ex secretary Rajen Ronghang akehai, lapen nimarli atum ilitum lang jutang klem ralap korte lapen ingjir kadokave aphan ta pini laso ok kepru along nanglitum aphan neli ning kangsam, mate ali racham nangpidun pon nanglitum aphan suri suri kardom nanglitum aphan pajir-iklo, kardom. Lapen ahoklo ilitum pini laso ajai mek kedeng nangkok ke ilitum asapso chethan nangkokpo, lasi ilitum ha Rengbong ahom adin ahut alangli keklem pon aron kelar pon aputhaksi ilitum ladak non anta ilitum klem pon nangkoklo, lasi non penang an pen ilitum ningkan 35 an keplenglo, lasi halaso ahut ASDC alanglitum kematha pon kepangcho pon thek, mane ilitum ladak KCS mane jutang jubat aputhak ilitum kosonsi pangtang pon nangji ma, kosonsi pangcho pon nangji ma, lahai aputhak alanglitum kematha pon dokok apotsi ilitum pini an ladak langroi along sitame ilitum arjap phrong pen flag akengri sitame ilitum ningje ponlo, lasi ilitum pini mesen pen ilitum ladak ok kepru ajai mek abang pachun ponlonang, lapen ilitum yok apran ta mesenji aphansi halaso ahut alanglitum kethik tekang laso aputhak ilitum laso ajai mek abang kedeng pon, lasi ilitum mesen pen pachun ponnang, lasi ilitum pini abang ladak kethan-o ke apor avelo, lasi ilitum kenangsot abang ke ok kepru, lasi la ok kepru ijon vet sitame ilitum kiri ponji aphansi bor-inang, lapen isi alam neli kat pat. Slogan abang ke Rupen Hanse pensi japonpo. KCS long live! KCS long live! KCS long live! Karbi akhei ajutang pangtang nang ma? Karbi akhei ajutang pangtang nang ma? KCS long live! KCS long live! KCS Baithalangso KCS asong pen ok kepru. Mirthari Abi along ilitum ok kepru along ali racha nangchipidun thek korte ingjir do-an sitame kadokave aphan neli kardom pajirlo lapen ilitum KCS Zonal amaiphu, Baithalangso Zonal amaiphu Terang Sangho ke, lapen office secretary akehai atum, kethe keding atum, lapen neli pen vangrapet akehai Bhupen Rabha, lapen Rojen Kro akehai, lapen kadokave aphan sitame neli ahin pen hirjumi pi-iklo, ok kepru hirjumi, anut tinta, adon tinta ok ejon jon ke pelong pon nangsi, arlo hirjumi nangsi, neli lamthe ta ansi pijir-iklo, ilitum jutang kachinghon, labangso ajutang ilitum along kaike tame, iphi sitame labangso ajutang pereng bom nang pusi Arnam along hirjumi puthot hang pusi neli lamthe ta ansi pijir-iklo, kardom. Alanglitum ta pruji, laso aphi pen sarkri hini alangtum prupo, lapen chom asar atum jongsi do pule pupo, lapen laso prudet aphi ke kaprek kaprek amonit jongjong ke ladak laso ok kepru ajai mek abang dengde si keme, lasi neli arleng the atum.